Peb tus me ab pham loj kawg li. Nws tau tsib hnub tab nws loj ib yam cov me nyuam twb ib lub hlis os. Muab nws thaij cia no lwm hnub nws loj loj nws haj pom. Ntxim hlub kawg na, nws tau tsib hnub xwb os, ib niag npawv npawv tuag li na. Ob tug tseem nyob nruab hlis ces kuv tuaj saib ob tug. Ib tug me ntxim ntxim hlub. Pw pw tsheej hnub tsis kuv yees li, tseem nti ua no ua ni li. Yuav noj mis. Tus no ces yog kuv tus tais hluas yau hlo lawm na. Tib niag ntxhov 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 hauv. Hnub no neb tsis tau nkawm ntawv tag kis neb mus, Hmoob kuv mus. Neb mus no neb nyob txog tuag neb mam tuaj. Nyob ob tuag peb tuag. Es neb tsis tuaj neb puas nco niam? Neb nco. Neb tuaj nrog Hmoob tuaj. Koj kawm ntawv koj puas paub ntawv? Koj tsis paub. Rau rau siab kawm ntawv, es txog 30 tuaj nram peb. Xyoo no koj puas tau nyiaj yuav khaub ncaws li? Koj yuav khaub ncaws Hmoob los koj yuav khaub ncaws Suav? Koj cov tsaib no koj hnav qub tag. Ces nyab nkawd yuav ne. Twb nqa los tsev, nqa mus kawm ntawv es peb ua muam haj tau hnav no tab twb nqa los tsev. Es rau rau siab kawm haj paub ntawv. Es chim niam los koj hais niam tias tuaj tab mus tsev tej hnub mam rov qab tuaj. Nyob nrog nyab nkawd nyob es ib chim mus tsev, mus tsev mus nrog txiv ua num tej ua hmo tom niam. Es nyob wb mus na. Kuv tuaj saib kuv tus nyab ob tug tag ces los mus tsev na. No yog lub zos, peb lub zos Hav Tshuaj, nyob rau pem Hav Tshuaj no na. Tim no ces yog tim lub zos Hmoob, lub zej lub zos no tshav ntuj ces kuj nyob kawg thiab na. Toj roob hauv pes mas do dav dav kawg nkaus. Hmoob muaj tej liaj nyob hauv tej no, Hmoob tej zaub nyuj lam tej mas ntsuab xiab. Sab nram no ces yog rov sab tim lawv ntug zos no ncauj ke mus nram peb lawm na ho. Tim no ces yog tim lub zos Hmoob, no yog tim lub zos Hmoob na. Lub zos Hmoob, Hmoob txoj kev tuaj mus ces yog txoj tom no na, no yog ntawm lub ncauj ke zos Hmoob. Hom no ces yog pem Hmoob tej qaum tsev pem tej roob siab siab. Hom no ces yog tom ncauj ke mus tsev na. Toj roob hauv pes mas nyob pem tej zoo li no na. Peb lub teb chaws Hav Tshuaj no mas nws yog lub roob do dav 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 dav, tsis muaj hav zoov, hav zoov nyob deb deb deb. Ho tim no ces yog tim ncauj ke mus tsev, mus ces mus puag tim lub pob roob es saj hlo tim Hmoob ob lub tsev dawb dawb tim ntxeev ti rau sab tod na. Ho nov nrad ces yog nram kuv niam lawv nyob nrad na. Hnub ua kuv tuaj niam tsis nyob tsev ces kuv tuaj tom tus tis nyab hab tus nus ob tug tag xwb ces kuv mus tsev os. Es peb sib ntsib li no xwb na, tsam no ces wb mus tsev. Es muaj sij hawm peb mam rov qab sib ntsib dua cov me phooj ywg txhua tus, thov nej pab txhawb nqa kuv thiab na.